Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Miyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bái bála asó buli óre. Añáttu ekkán gat ocúk beci. Goto hailla añí hospital geilam. Daktor hoiyé de tuáñre amaliya gora foribó. Zai de hoiyé, mui sisar nile bodol hoiyé. Baki dua goriba, Allar morzi. Allah biyaram diye fare, niye fare. Bái, endilla añí diyan bottu message di. Ó bái, yani, in de asé, añárar Budirongor Haiyasuri hoódde Haiyasurir mamela. Mog bagi ókkole Rohingyar gura gura fuain, maiya fuain, morot fuain, komzur ókkolore gura family tiya family tiya mari félai de. Family tiya family tiya mari félai de. 400-or uore manúic mari félaiye hoódde. Bái, óiye, hoiyé, hotágan misá no, bilkul sóiyi, zedún hotá hoiyé bái, bilkul sóiyi. Hás gorí eçé bana Haiyasurir maze no, edún maze, oinno oinno elakar maze aró bout cót mari félai de táibo. Zin añára no fúnir kiyólla, military hókumote internet bon gorí diye. Internet no tákar zoriya Mogottu de asé aró zuit ói giyé goi. Rohingyare hotá lagutuli goríballa, genocide goríballa, buijjó né bái? Kiyólla hóbor no far, duniyai hóbor no far, Rohingyaye hóbor loi no farer, ek zagattu zai no farer. Ei hísabe Mogottu aró zuit ói giyé goi. Tóile mor báiyain, hás goríyore hoitám mone hoódde zin Rohingya ókkol, onora Mog bagire sáñt dór. Iín onorar zimmadari. Onorar zimmadari. Iín onorar zimmadari. Iínor mosul onora. Kiyólla onora Mog bagire sáñt diyóre zodi iín no goráita, Mog bagi ókkole dur gorí no faitto. Mog bagire onora sáñt di gorá bodde tolla iín onorar zimmadari. Iín onorar zimmadari. Onora zodi kolma foijjó de musolman óile, onorattu háñttan sizor uore iman ainno hámaká. Musolman óile háñt sizor uore hámaká iman ana foribó. Fañs size musolman, háñt size iman. Háñt size imanor maze Allaye hoiyé de, mori baade abbar zinda goríbo de din, híbar uore iman anon. Zinda kiyólla goríbo de? Hísab kitab loibo de yomul kiyama. Hé din hísab loibo de, dinor uore iman anon. Onorattu kiyamotor dinor báfa zodi táile, musolman óile hámaká táibo. Iín kiyamotor din, yomul kiyama, iín onorar uore korak sual óibo, ziyánor honó juab nái onorattú. Mog Borma hoódde híin de asé, Bugris ókkol. Ítara kafer ókkol, ítaralla honó hísab nái, honó kessú nái. Híin abudul abad jahannamot, honó bola hísab kitab jahannamot dibo inore. Lekin onora musolman hísabe, onorare Allaye sual goríbo, honó juab nái hé din, en buzíyo. Toi hotá yián hoitám mone hoódde bazi ókkol, e háin ókkole honó añárar hotá no fúnibo, no fúniyo. Toi mor báiyain, dekídde zini Mog bagir fúañti sáñt der, hórkot dekídde itarar target honó military loi no. Itarar target bana ódode Rohingyar loi, zin Ataullar tonzim asé, Rohingyar self defense gorí asé, itarar loi target. Cúru óite aijja foijjonto añí bekkún onoráiyo só. Itarar zin goijjé ar gorér. Iín military maribar, military loi mukabela goríbar no. Rohingyar hók loi mar mukabela no. Itarar target bana Ataullar loi, itarar loi, Ataullar loi honti ducmoni ken óiye hone hoibo. Lekídde iín fura Rohingya koumore toba gorí dibo manúic iíne. Mog bagire no hoiyum, Mog bagi de iín de furan ducmon añárar Rohingya ókkolor. Buijjó né? Ítarare hoó no forer. Ziíne Mog bagi ókkolore sáñt diyóre kotole am gorabor Arkanor zominor bútore onora híinore hoóidde añí. Añáttu matibálla yó dur cókti nái, baharal iín dekíyore no mati no faridde bazi ókkol. Hás gorí añí fura Rohingyare arekkán mesej diyum de, onora yar age hoilam de asé, ehóno hoóidde, onora hátiyar dóra sára zulumottu basi no faribá. Hátiyar dóra sára zulumottu basi no faribá. Military fokke ziíne hátiyar dóijje, hátiyar diyé hoór Rohingya military, iín dekídde Rohingya híinore muúntu di military dáibolla, military dái zaibolla, hé, ítara Rohingyar military loi de. Yiáno bekar, lekin uán faida óiye, Rohingyar fuaindor átor maze hátiyar aiccé, komse kom tará nizore nize óile kaku gorí farer. Baki ziín asó, onora dóodde, dáiyore hári no faribá. Dáile yó dottún tuáñrare mari félaibo, no dáile yó mari félaibo. Onorattu ekkán rasta, onorattu hátiyar dóriyore nizore nize kaku gorón, nizor family re basón, nizor koumore basón. Héçe jamaat ziba asé, zendilla óibou, onora ítara fúañti sáñt di, onora nizore nize self defense goró. Ar arekkán hotá, añí utarálla mukateb, zará Rohingya refugee camp or maze asó, Bangladecor Cox's Bazar, Onorá rifújir hóbor fúnidde aró hóraf. Rifújittu Rohingyar háin ókkole fuain ókkolore dóri dóri loi zai 12 bosóror uore. Háñçi faredde, solafira gorí faredde, héddur foijjonto komzur asé dé, héddur foijjonto 12 bosór óite. Héddur foijjonto maincóre dóri dóri, zar zeddur faiyé dóri dóri, Arkanor zominor maze Mogore di féler. Moge fuain loi zaiyóre hono Mog baginor maze larái gorér de no, militari lodde no. Bekkún hóbor detail faiyé. Ítarare loi zaiyóre thalaijje, thaimor uore tarare bekkúnore mari félaibo. Ekzon uddar no dibo, bekkúnore mari félaibo. Iín Moge ibá jenosaid gorá ahéri ibá cúru goijjé dé, Rohingyare sáf gorí mari félaibo. Arkanot asé dé iíno, kempor maze asé dé iíno loi zaiyóre juwan ókkolore sáf gorí mari félaibo, zeno Rohingyar bútore Mog loiyóre mukabela goríya loríbolla manúic no táke. Engorí sáf gorí mari félaibo, hálot endilla óiye bazi ókkol. Hás gorí Rohingyar rifújir maze ziín asó, duniyaiye der, onorá hái háiyore lori roiyó, main no goijjó, tuáñrar hórkot loiyóre hoóidde. Onorár uore zimmadari asé, ziín dhaháit ókkol onoráre dóriyore de asé Mog bagire besi félaibolla, Mog bagire gozai di félaibolla, onoráre dhaháit óitto aiyé, onorá ítaralloi mukabela goró, onorá ítaralloi mukabela goró. Ar ekbar hoóidde, onorá rifúji ókkol ítaralloi mukabela goró, onorá miliyóre moribá, noóile 10 zon moribá de, noóile 15 zon moribá de, noóile 20 zon moribá de. Manúic iínoré dóri, zeéngorí faro mari óile mori óileyo, dóriyore onorá zeéngorí fare hókumotoré gozai do, ar duniyai dekók, hókumot zalem, hókumot zalem, onorá hín duniyai dekók, añára to duniyaire dehá foredde. Kella gorónor bútore ziín Mog bagi ókkole Rohingyar fuaindóre, Rohingyare zulum, jenosaid gorér, hín intarnet bon hísabe sóbut loi no farir. Onoráre zulum gorédde hínor sóbut loibo. Kella eçé midiya asé. Onoráttu duniyair muúntu neeli hín loi mukabela gorí dehá foredde. Duniyair muúntu Rohingyare zulum gorédde Mog ókkole Bangladecóttu zai, Rangamatittú zai, Bandorbonottu zai, héndilla Indiyattú, Tripura raijjottú, Nepalottú Mog ókkol zai zaiyóre Arkanor maze yar age jenosaid goijjíl de Moge, ehóno abbar noiya gorí Rohingyare jenosaid gorá cúru goijjé, duniyai dekók, bazi ókkol duniyai dekók. Añí ar ekbar hoór, ó Rohingya refuji ókkol, onorá ítaralloi mukabela goró, dhaháit ín loi mukabela goró. Onorá noóile 10 zon, 15 zon moribá de. Endilla gorí onorá gala sailé, át bóut sailé, onorá sáf gorí mari félaibo. Onorá zeéngorí faro duniyai dekó, duniyaire dehá foredde añáráttu. Duniyaire dehá foredde. Onorá dui zon mori óile, 10 zon mori óile, onorá duniyaire dekó, iín añáráre Mog ókkolore sáñt diyóre eçé Rohingya kempottú añáráre endilla endilla gorí, óde óde, Rohingya dhaháit ókkole añáráre de asé endilla endilla zulum gorér, ar Mog bagiye de asé añáráre Arkanor zominor maze Rohingya asé de ínoré zulum gorér, añárar kempottú uddá dóri dóri loi zaiyóre de asé Mog bagi ókkole añárar fuaindóre mari féler. Ei íinor dalal ókkol ziín añára dhaháit ókkol aiccé, añára íinolloi mukabela gorí de, duniyaire añára insáf di de, añáráre insáf gorá zouk, íinor de asé ruká zouk, e hoi international community onorá zano. Íinoré zana sára ei mamela íin ruki no faribá, kella hókumot zalem Bangladecór íba yó tarár fúañti join de tolla. Bangladec hókumot zodi gom óito, refugee ziín sói goríbolla mosul di híin zodi gom óito, híin zodi onorá kaku goittó, onorá endilla mamela héçe roi no faitto. Edde hoto dhaháitoré ítara bol diyóre onorár ham ín gorá badde, eçé buzá zadde hókumot íba uddá onorá ítarar fúañti dhaháitor fúañti milaiya, Mogor fúañti milaiya. Onorá íin duniyair muúntu zana sára, duniyaire dehá sára, iínottú basibar honó torika nái. Etolla hoóidde refugee kempor maze asó de Rohingya refugee ókkol, maa boin baf báiyain ókkol, onorá dhaháit ókkolor loi mukabela goríyore moro, dui sair zon moro, moro de híin duniyair muúntu dekók, duniyai dekók. Duniyai dekíle be híinor insáf duniyaiye kiyá nozor dibo de. Ehón sóbut nái de etolla, zubane hoilé biccác no zar. Honó ekkán kurt hañsarir maze sóbut sára mamela gile híin no gosé. Etolla hoóidde duniyair dhoóñr dhoóñr criminal kurt asé de híinor mosola endilla. Sóbut sára honó ekkán mamela no gosé. Tóile onorá kempor maze zodi dhaháit íinoré dui sair zonoré mari, onorá dui sair zon, 10 zon mori baade yó zodi duniyaire dehái faredde óile, Arkanor bútore, gorónor bútore ziín dhaháit ókkole, zalem ókkole, terrorist ókkole, Mog bagi ókkole ziín Rohingyare jenosaid gorér, iíno mamela yiánor zoriya, onorár hórkotor zoriya, híin uddá hál óit fare. Híin uddá hál óit fare. Onorá mamela duniyair muúntu tulí dóro, onorá kempottú sóbut banaiyóre. Dhaháit ókkol ziín onorá dóitto za, híinoré dóri faro, onorá mori faro, mari faro, dóriyóre mukabela gorí, onorá duniyair muúntu dokument sóbut deháiyore onorá hoibá de, añáráre iíne, añárar kempottú uddá Rohingyar nojuwan ókkolore dóri dóri loiye Mog bagire di Arkanor bútore loizaiyóre mari féledde, Arkanor bútoror hálot duniyaittú saá zouk, iínoré inkuwari gorá zouk, iínoré ruká zouk, añára hoggúa Rohingya así de iínoró mozulumor uddúa ítara jenosaid gorédde en hoi, onorá duniyair muúntu sóbut loiyóre diyó bazi ókkol. Allaye bekkúnoré buzíyore Allaye toufik douk. Éilla hórkot iín goríbolla, ar noóile honókkán rasta nái basibar. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzí fela toufik douk, bái ókkol, añár ekka dua goijjó. Hálot de asé añár beci hóraf. Toi baki Allah ye hefazot gorouk bekkúnore, bái ókkol, onora zedin faro enti inore duniyar muúntu tuli dóribolla sobut bano. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.